Fundación Acción y Esperanza. Tenemos la parte práctica de los verbos regulares en pasado, ¿ok? Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a comenzar con la participación. ¿Quiénes desean participar? Alcen la manito, ¿ya? Para poder ver quiénes quieren participar y comenzamos. Con la pronunciación. Muy bien, vamos a ver cómo les va con la pronunciación de este sonido. Si termina en la letra T o en la letra D, tiene que sonar como en español. TED, DED, ¿ok? El final sería TED o sería DED. Vamos con Guadalupe. A ver cómo le va. Vamos hasta el número 7 está bien. Vamos a ver cómo. I wanted a new phone. She needed some help. We invite our friends. He decided to go come. They started the class. I ended the call. We waited for the bus. Muy bien. En needed, tiene que hacer el mismo sonido que en invited, o decided, o waited, ¿no? Porque así es como funciona el inglés americano. ¿Sí? La T se convierte, o la D se convierte en una R pequeñita, una R latina, cuando está en medio de dos sonidos de vocal. En wanted, ahí lo ideal sería quitarle la T. Los americanos pronuncian así, I want it, ¿ok? Ok, teacher. Once more, una oportunidad más, hagámoslo de esa manera. I wanted a new phone. Bien. Vamos con Rafael Buenaño. Pues las mismas 7 letras. Teacher, Hi. I wanted a new phone. She needed some help. We invited our friends. He decided to go home. They started the class. I ended the call. We waited for the bus. Muy bien, Rafael. Está excelente. Vamos a esforzarnos un poquito más, ¿ya? ¿Qué es lo que pasa? Si nosotros usamos la T para todo, incluso la D o la T, estamos sonando con un sonido británico. Bien. Pero fácil de memorizar, más fácil de pronunciar porque ya tenemos una R en nuestra gramática y también por el hecho de que debe haber una coherencia en lo que hablamos. Entonces, no estaría muy bien. Está bien hablar unas palabras en inglés británico y otras en inglés americano, está bien. Pero si todo lo podemos hacer en el mismo contexto, sería mucho mejor, ¿no? Entonces, es como si yo estoy hablando español y de pronto yo pronuncio unas palabras como hablan los españoles. Se sonaría un poco raro, ¿no? O sea, se habla de español ecuatoriano y una que otra palabra le sale como español. ¿Sí? Entonces, así se notaría. Entonces, aquí tenemos wanted, needed. La D se convierte en una R suavita. Needed. Invited, la T se convierte en una R suavita. He decided, también se convierte esa D, porque está en medio de dos sonidos de vocal. Started, ahí sí, TED, ended, waited también se convierte en una R suavita. Muy bien, Steven, es su turno. Good evening, teacher. Good evening. Okay. I wanted a new phone. She needed some help. We invited our friends. He decided to go home. They started the class. I ended the call. We waited for the bus. Waited. Nosotros vamos
Yo les voy aquí a poner una guía a todos para que para que sigamos aquí a ver cómo nos va. Nos va a poner wanted. Entonces voy a poner wanted. ¿Qué tal? Voy a poner en otras wanted. Luego tenemos needed. Needed. ¿Qué tal? Ahí está mejor, ¿no? Sería invited. ¿Tengan en cuenta? Invited. Tengan en cuenta que esos sonidos de la I que yo estoy poniendo ahí son sonidos cortos, no es esa I latina, ¿ya? Decided, aquí, decided, decided, ¿no? Decided. Tenemos started, está muy bien, como suena, ¿no? Sería started, tal como está, es igualito. Ended, esa no les voy a poner porque esa es started, y waited, y voy a poner la otra que sería waited. Miren, a ver, waited. Muy bien, estamos de acuerdo, ¿no? Teacher, no se ve lo que escribe. No le creo. No, my God. Ahí sí, ¿no? Yes. Ya, muy bien. Wanted, she needed, we invited, he decided, y started, tal cual, ended, tal cual, y waited. Muy bien, Gloria Jiménez, es tu turno. Luego Cecilia, ¿ya? Good evening, teacher. Ujú. I Good evening. wanted a new phone. She needed some help. We invited our friends. He decided to go home. They started the class. I ended the call. We waited for the bus. Waited, ahí está anotado. Waited for the bus. Ahí suena como inglés, o sea, ahí es ya un sonido más parecido a la americana. Steve, ¿te gustaría repetirlo? ¿Te gustaría intentarlo otra vez? A ver cómo te va. Y lo mismo Rafael, en esa guía. Sería más justo, ¿no es cierto? Okay. Sí. ¿Ya? A ver. I wanted a new phone. She needed some help. We invited our friends. He decided to go home. They started the class. I handed the car. We waited for the bus. Eso, waited, no, waited. Sí, entonces hemos transformado esas T en una R. Rafael, tal vez le gustaría repetir. Esa es la chance, ¿no? Sí, teacher. Vamos, por favor, a ver, ¿cómo les va? Yeah. I wanted a new phone. She needed some help. We invited our friends. He decided to go home. They started the class. I ended the call. We waited for the bus. Perfecto, excelente. Muy bien. Ahora, el inglés, el británico va a decir, I wanted, she needed, we invited, he decided, they started, I ended, we waited. Así lo va a decir, va a ser la D fuerte, ¿no? Eso está claro. Pero en la vida nos vamos a topar de todo y es mejor estar listos, ¿no? Ya vamos a estar listos, vamos a estar preparados. Por eso es que mi afán no es avanzar muy rápido en esto, sino más bien que quede bien clarito, que los que participen al menos puedan estar bien, claro, painted, wait, he painted. Muy bien, vamos con la siguiente parte. Ok, entonces vamos, ¿quién quiere participar en la siguiente? Painted, ¿verdad? Painted está bien. ¿Qué más sería? Visited. Ahí les voy a poner aquí la pronunciación. Visited. Tenemos hated. Hated también, mira. Hated. ¿Qué otra palabra tenemos? No Created. sé. Ya les pongo. Es que mientras estoy escribiendo no sale. Pero ya cuando doy enter se asoma
created, create, create, a ver, create, created, create. Otra, vamos. Shouted. Oye, toditas. Shouted. Toditas. Collected. Ese está bien. Collected. Expected. Accepted. Counted. Regretted. Aquí tenemos regretted. ¿Sí? Hasta arrested, reported, reminded. Muy bien, hasta la 19 vamos, ¿ya? ¿Quién quiere participar? Alten la manito, ¿ya? Para participar con las. Ya les he puesto ahí todas las que sonarían con la E, sonido de la R. Cecilia, tal vez. ¿Alguien que quiera participar? Jimena, es toda suya. Okay. Hi. Hi. He painted the wall. Painted, así, painted. Painted the wall. I visited my grandma. He heard the calls. The creator again. He shouted my name. We collected coins. She expected a message. He accepted a gift. No, y corta. Gift. I counted the books. Counted, más como una O, casi como una OA. Counted the books. She regretted her words. The police arrested the man. The police arrested the man. They reported the problem. I reminded him to call. Reminded him to call. Muy bien. Vamos con Cecilia, la que sigue. Voy a tratar de subir un poquitín, a ver si es que se puede. A ver. Ahí sí ya. He reminded the call, ¿no? Ahí, police, acento en la I corta, police. They reported, ¿no? Reported, también es una T, ¿no? Good. Cecilia, es todo suyo. Okay. He painted the wall. I visited my grandma. He hated the cold. They created a game. He shouted my name. We collect coins. Collected. Es como en español. We collected coins. He expected a message. He accepted the gift. I counted the books. She regretted her words. The police arrested the man. They reported the problem. I reminded him to call. Reminded. Muy bien. A ver, tenemos message. Massage. Message. Mensaje. Message. I need a massage. Necesito un masaje. I need a massage. Pero en este caso es el mensaje. She expected a message. Okay. ¿Ya? Muy bien. ¿Lo tienen? Thank you, teacher. Sí. Welcome. Message. Vamos Guadalupe, luego vamos con Raúl. ¿Ya? Vamos a ver. Okay. A ver. He painted
the wall. I visited No. my grand. Vamos a cambiar. Visited. Yeah. I visited my grand. She hated the cold. They created a jam. Game. Again. He shouted my name. We collect coins. She collects coins. She expected a message. Yeah, he accepted the gift. I counted the books. She regrets her words. The police arrested the men. Police. The police arrest the men. They report the problem. They report the problem. I remember him to call. Reminded. Reminded him to call. Remember es I remember, yo recuerdo. Sorry. I reminded es yo le hago acuerdo. ¿Sí? Yo digo reminded me. ¿Sí? Remind me, recuérdame algo, soy olvidón. Remind me, recuérdame. I will remind him, le recordaré a él alguna cosa para que no se olvide. En este caso, I reminded him to call, le hice acuerdo a él para llamar, hacerle acuerdo, ese tipo de remind. En cambio, remember es recordar, I remember, yo recuerdo en mi cabeza, ¿sí? I remember him, I remember her. Yo recuerdo a él, recuerdo, y es diferente, sí estamos conscientes, ¿no? Remember, algo mental. Remind, una acción de hacer acuerdo. ¿Estamos de acuerdo en eso? Muy bien. ¿Alguna palabra que no está aquí bien entendida? Cold. She hated the cold. Cold. Eso es frío, ¿no? Cold. I feel cold, ¿no? Muy bien. ¿Quién le tocaba? A Raúl. Vamos, Raúl. Vamos a ver cómo nos va. He paints the wall. Painted. Painted. Con toda confianza. Es como en español. Yo les animo que tengan como en español. Painted, ¿sí? Reminded, reported, ¿ya? Yeah. Okay. He painted the wall. I visited the grandma. She heard the cold. They created, no? Created. Yeah. They created again. He shouted my name. Shouted sería shouted. He shouted my name. He collected coins. Collected. En acento en la E. Collected. De ahí toditos van, vean. Expected, accepted, regretted, arrested, report, remind. Toditos tienen el acento en la segunda sílaba. En este caso, Beseret sería la única excepción. ¿Sí? Beseret tiene 3 sílabas, ¿no? Beseret tiene 3 sílabas, pero sería una excepción. Y el resto en la segunda sílaba, ¿ya? Vamos. Okay. She corrected coins. She expected a message. She accepted the gift. I counted the books. She regretted the words. Regretted. Yeah. She regretted the words. The police arrested the men. They reported the problem. I reminded him to call. Him to call, ¿no? Him, perfecto, excelente. ¿Qué les parece? Interesante, ¿no? Interesante. Recuerden que estos sonidos son los que hacen que estos verbos sean pasado. Si no, pues no tenemos pasado. Tenemos cualquier cosa menos pasado. Steven, tal vez quieres participar. Y si no, pues avanzamos a la segunda parte. Claro.
Go ahead, dale. Le leo hasta el 20. Yes. Okay. He painted the word. I visited my grandma. He hated the cool. Visited in my grandma. She hated the cool. They dreaded again. He shouted my name. We collected coins. She expected a message. He accepted the gift. I counted the books. She related her words. The police arrested the man. They reported the problem. I reminded him to call. Reminded. Así sería, ¿no? Reminded, ¿no? Reminded. ¿Sí? Counted. Esa también es importante, ¿no? Expected, collected, shouted. Shouted aquí. Esta palabra también la voy a escribir aquí. Counted. ¿Sí? Entonces, miren. Déjame ver si le pongo más arriba. Counted. Reminded. ¿Sí? Visited, hated. Repiten, vamos a practicar ya. Visited, hated, created, shouted, counted, regretted, reminded. ¿Sí? Sí, todas terminan en la E y la D como en español. Good. Ok, let's go. Vamos con la siguiente parte. Voy a poner la última palabra, ya estaba todas, ¿no? Entonces ahora sí vamos con los verbos que terminan en L, en la V, en la N, en la M, en la B, en la G, en la Z, o en cualquier vocal. Aquí vamos a hacer una D suavita. Aquí sí necesitamos tener un tino, porque aquí es la delicadeza. Aquí lo que manda es la delicadeza, ¿ya? ¿Estamos? Voy a montar un poquito para que ir hasta la 8 si quiera. A ver, vamos. Por lo menos hasta la 8, ya. Hasta la 9. Muy bien. Entonces, vamos a ver. Entonces, a ver, si hay aquí alguna palabra, yo ahorita les escribo. Play. Aquí sería, el sonido es como les había dicho. Golpeamos con la lengua una D suavita en el paladar bajo, antes de llegar a los dientes. Ahí golpeamos la lengua y hacemos una D. D. Pero es golpeadita. Sí, así. ¿Ok? I played. She cleaned. He opened. They called. We lived. He moved. She changed. He closed. I followed. Entonces, vamos a hacer esa de ella. Recuerden, la lengua no debe estar detrás de los dientes. Si está detrás de los dientes, esa de no vale. Detrás de los dientes no vale. No. Tiene que estar arriba. Porque no es una D como tal. Es un golpe de una D. Muy bien. ¿Quién quiere participar? Vamos. Hay que practicar. No hay otra. No hay otro camino. Max Quintero. A ver, I played football yesterday. Ese es Max. Ese es. She cleaned the kitchen. He opened the door. They called their mom. We lived in Spain. He moved to a new house. She changed her clothes. He closed the window. I followed my teacher. Perfecto. Ese es el sonido, ¿no? Ya lo encontró usted, ya lo encontró. ¿Dónde está el sonido? ¿Quién más quiere participar, por favor? ¿Se dan cuenta de que yo pienso que es el sonido más fácil, ¿verdad? Este es más fácil porque la T es más fuerte, la T es complicadísimo. Yo pienso que ese golpecito sutil es más fácil. De todito los sonidos, este sonido de la D es más fácil. ¿Sí? Vamos al origen. Es todo suyo el origen. Solo que con el micrófono abierto para que les poder escuchar. Okay, teacher. I played football yesterday. She cleaned the chicken. Cleaned, sería cleaned. Mire. Cleaned. No, cleaned. Mire, voy a poner separado.
cleaned. Vean, Yeah, clean, clean. así, aquí miren, clean. Hagan ese, hasta que yeah. les, hasta Okay. que cleaned. Clean the, clean Es- the. Yeah, okay. Aquí, Gloria, permítame hacer un paréntesis, ¿verdad? Yo voy a hacer los dos sonidos. Digamos que esto voy si yo quisiera hacerle una T, tendría que ser así, ¿verdad? Si es que fuera el caso. Ese no es el caso, pero si le quiero poner una T. Clean. Ahí sí mi lengua está detrás de los dientes. Porque estoy haciendo una T, detrás de los dientes ya. Porque necesito que salga la fuerza del aire de esa T. Pero no es una T, es una D suavita. Y es por eso que golpea el paladar y produce el golpe. Clean. Clean. Sí me voy a entender, ¿verdad, estimados estudiantes? ¿Sí? Clean. Golpea el paladar bajo. ¿Sí? No es una T, es una D. Así que vamos con esa sutilidad haciendo y separado. ¿Hasta cuándo separado? Hasta cuando lo dominen. Cuando ya lo dominen, lo acercan más, lo acercan más, lo acercan más, hasta cuando sale clean. Okay. Clean. Muy bien, dele, por favor. Okay. Yeah, she cleaned the kitchen. He opened the door. They called the month. Hay que detenerse, Gloria. Vamos. Call the month. Arriba. He lived in Spain. He moved to En a Spain. new house Vamos aquí. En Spain. Es sonido corto de ley. in Spain. The Spain. move Spain. He moved to a new house. She changed her clothes. Change. They changed her clothes. He closed the window. I followed my teacher. Vamos ahí. Follow. Follow I follow my teacher. Yeah. Entonces vamos acá. Ya puse clean, ¿no? Les voy a ayudar un poquitín denme un segundo. Clean. Open. Call. ¿Soy así? Call. Luego tenemos live. Tenemos move. ¿Estamos? Luego tenemos change. ¿Cómo se dice? Change. Close. En close. Tenemos esto, mira. Close. La Z. Tiene que hacer sonido de la Z, si no, no sale. Y por último, follow. Ese es igualito como está. Follow. Pero la D. Muy bien. ¿Lo tienen? Y ahí está. Vamos a ver. ¿Quién más quiere participar? Raúl, vamos ahí. Alza nomás la mano. Mira, si ustedes alzan la mano de las 29 personas que están, yo les doy el paso si es que ustedes. Pues Justin acaba de alzar. Yo le doy la palabra a la persona nueva. De eso téngalo por hecho. No diga, es que siempre alzan lo mismo. ¿Qué van a hacer? Si el resto de 28 o 29 personas no alzan. Así es la vida. Aquí el que participa, yo le doy el paso. Vamos ahí. Raúl. Okay. I played football yesterday. She cleaned the kitchen. He opened the door. They called their mom. He lived in Spain. He moved a new house. She changed her clothes. He closed the window. He followed my teacher. I followed my teacher. Spain, ¿no? Spain. Muy bien. Justin, vamos contigo. I played football yesterday. No, pero Justin, escúchame. Sí estuvo bien lo que dijiste, ¿verdad? En Inglaterra dice play. Apply. Dice. Sí, pero vamos a hacerlo más americanito, ¿ya? I played. ¿Sí? Sí está bien lo que dijiste, play. Sí dicen, verás. Yo les he escuchado a los británicos. Play. Pero no hay problema. O sea, si tú estás en Gran Bretaña y dices play, no pasa nada. Ellos lo hablan así también. O sea, son cosas que cuando vives allá te sorprendes. ¿Cómo? Pero vamos a hacerlo play para que sea americano, ¿ya? ¿Estamos bien?
I played football yesterday. She cleaned the kitchen. He opened the door. They called their mom. We lived in Spain. He moved to a new house. She changed her clothes. He closed the window. I followed my teacher. Perfect. Their mom. No, aquí es importante. They called their mom. Esa IR va a sonar ER gutural, por lo tanto sale their. Sale el sonido their, literalmente. Es como cuando decimos friends. Decimos friends. Y hay una IR, por lo tanto es friends. No hay sonido. Marjorie, le toca a Marjorie. Okay, teacher. I played football yesterday. She cleaned the kitchen. He opened the door. They called their mom. We live in Spain. He moved to a new house. She changed her clothes. He closed the window. I followed my teacher. Hagamos una cosa. Hagámosle así. Play, clean, open, hagámosle para ese sonidito faltaba. Faltaba el sonido de I played the football yesterday. En vez de I played, si un golpe Played. Eso, un golpe, ¿no? Sí, no le hagan así detrás de los dientes, sino arriba, golpean. Si era porque ustedes pueden ver la posición de mi lengua, está acá. No sé si ustedes ven mi boca, disculpen, yo no tengo la mejor imagen, pero es aquí. Aquí arriba golpear. Play, Sí, disculpen que les muestre así, pero para mí es importante que ustedes comprendan que yo estoy poniendo la lengua T. ¿Sí ven? Voy a poner exactamente donde está mi lengua. Y voy a abrir mi boca y quiero que ustedes vean que cuando yo hago la D, tengo los dientes abiertos, incluso mire, T. Mi lengua está arriba, no toca los dientes, miren, los dientes abiertos. D. Está golpeando arriba. ¿Sí notaron, no? Abro mi boca, mis dientes están abiertos y mi lengua está tocando el paladar alto, el paladar bajo. T. ¿Se dan cuenta? Es diferente de cuando hago la T. La T la hago detrás de los dientes. Miren. Mi lengua está aquí. Aquí es una T. Arriba en el paladar bajo es una D suavita. T. Muy bien, vamos a hacerlo mayor, ¿ya? Vamos a mejorarlo. Está bien, pero vamos a mejorarlo, porque toda la vida se puede mejorar. Eso sí, ¿es así o no es así, mayor? Okay, teacher. Vamos. Played the football yesterday. She cleaned the kitchen. He opened the door. They called their mom. We lived in Spain. He moved to a new house. She changed her clothes. He closed the window. I followed my teacher. Muy bien. No importa que esté separado, no importa. Con el tiempo se va uniendo el sonido. Con el tiempo se va dominando la lengua, el sonido, y con el tiempo sale igualito. O sea, opened, called, lived, moved, changed, closed, followed. ¿Sí? Ya se vuelve algo bien sutil. ¿Quién le tocaba, por favor? ¿Quién alzó las manos? ¿Alguien más alzó la mano? Vamos a decirle. Súper importante, ¿ya? Okay, I played football yesterday. She cleaned the kitchen. Cecilia, vamos a parar un ratito. Que son dos, no es una clean,
cleaned it. Solo una de sutil, ¿no? Entonces, no podemos decir cleaned, no cleaned, porque si decimos cleaned, ahí se escucha clarito una E, pues una E, y la E no existe en este sonido. Si no pasamos de una E, vamos a decir de una Y, en el caso de plate, de una Y a una D, en el caso de clean, de una N a una D, así, ¿no? De una L a una D, en el caso de cold. En el caso de live, pasamos de V a T. Lived, lived, lived. Sí, entonces no hay un sonido de... Vamos otra vez así, usted puede. He played football yesterday. She cleaned the kitchen. He opened the door. They called their mom. We lived in Spain. He moved to a new house. She changed her clothes. He closed the window. I followed my teacher. ¿Se dan cuenta? Sí se dan cuenta, ¿no? El cambio que usted hizo. Totalmente. No hubo sonido de una E ahí. Y eso es lo que hay que lograr. ¿De hecho? Vamos con their mom. They call their mom. No es their. Sí, her clothes. Son palabritas que estamos fallando, pero no se preocupen. Their mom, her clothes, her. En ambos casos tenemos que usar la R inglesa. Their, her. Muy bien, excelente trabajo. Vamos a avanzar un poquito más para ya ir terminando esto ya. Las últimas. A ver. Ahora sí, ¿quién? Vamos aquí. Follow my teacher. Good. Muy bien, ahí está, perfecto. Ahora sí, las manitos arriba para participar, ¿ya? Déjenme ver si puedo aquí ayudarles en algo. It rained. She smiled. They agreed. He loved. I used. We stayed. She arrived. He answered. Pasamos de R a D aquí, ven. Answered. They offered. De R a D. Tal vez se les complica un poquito loved. De V a E a D. O de sonido de Z, used, pero sí se puede, ¿ya? Stayed, pasamos sonido de la Y, stayed, it. Muy bien. ¿Quién va a participar? Justin, tal vez. Guadalupe, ¿quién? Alcen las manos. Yo. Ya, Guadalupe, vamos. Thank you. It rained all day. She smiled at me. They agreed with the plan. Agreed. I agreed with the plan. He loved the movie. I used my phone. We stayed at hotel. She agreed on time. Arrived. She answered. Arrived. She arrived on time. He answered the questions. They offered us a drink. Us a drink, no. Us a drink. A nosotros, ¿no? They offered us a drink, ¿no? They offered us a drink, ¿no? They offered us a drink. Vamos con Jimena. Luego Raúl, ¿ya? Vamos a ir Jimena. Gracias, Guadalupe. It rained all day. She smiled at me. They agreed with the plan. He nodded. Agreed. Sería no agreed. Agreed. Sí, Agreed. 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 Sí, agreed. Mean With agreed. the plan. He loved the movie. I used my phone. We stayed at a hotel. She arrived on time. He answered the question. They offered us a drink. Agreed. Great. Good. Muy bien. Vamos con Raúl, por favor. Y terminamos con Raúl.
It rained all day. She smiled at me. They agreed with the plan. He loved the movie. I used the phone. We stayed at the hotel. She arrived on time. She answered the questions. They offered us a drink. Bien, muy bien, excelente, ¿no? Listo, está comprendido la traducción de esto, ¿no? No hay ningún problema, ¿no? Con hotel, por ahí pronunciarlo súper bien. Hotel, hotel. Voy a poner aquí cómo sería la hotel. Hotel, así sería, hotel. Hotel, hotel. No sé si eso, hotel, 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 hotel. Evitamos la E, ¿no? Hotel, hotel, ¿no? ¿Lo tienen? Hotel. Hotel. Muy bien. Excelente, mis estimados estudiantes. Les agradezco mucho por haber estado aquí presentes esta noche, pues y seguimos para adelante, ¿no? Comprendan ustedes que no puedo pasar de este tema si no está claro. Si no está claro. ¿Sí? Yo hago, dígame. Sí, ya, profe, una consulta. La traducción de esta no estoy muy segura. They offered us a drink. Yeah. They offered us a drink. Esto es, ellos nos ofrecieron una bebida, porque us es a nosotros. Entonces, ellos ofrecieron a nosotros una bebida. Pero en inglés no decimos así, decimos ellos nos ofrecieron una bebida, ¿sí? Entonces, súper importante, ¿no? Que hacerla. En este caso, lo literal es, ellos ofrecieron a nosotros una bebida. Eso es lo literal, eso es lo que dice. Pero ahí tenemos que hacer rápidamente la conversión a la interpretación, que es acomodar a nuestro idioma. Es decir, ellos nos ofrecieron una bebida. Ahí sí interpretación. ¿Sí? Como ustedes saben, este curso es 99% traducción literal y 1% de interpretación. Pero está muy bien, Pilar. Esta oración pertenece a la interpretación. Ya, porque decía tomar, bueno, no, más o menos lo entendía, ¿ya? Gracias. Sí. Listo. Ok, my dear students, mis estimados estudiantes, les felicito por el esfuerzo que están haciendo. Vamos con fe, porque de aquí nos toca hasta diciembre, hasta finales, no, antes de la Navidad terminamos este curso, así que métanle ganas, ¿ya? A ver, el camino es largo. Verán, cuando uno vende, bueno, eso lo decimos, en One-to-One English Academy, nosotros sí somos honestos, decimos, este es el proceso. Son tantas horas para llegar a la meta. Dice, pero tantas horas. Es que, ¿cómo llegamos? Con mentiras. Con mentiras. En este tiempo yo te enseño 50 veces más rápido, 70 veces más rápido. ¿Qué vamos a cambiar la mente de la gente? Cambiar la anatomía. No podemos hacer eso. ¿Cómo? ¿Sí? ¿Qué hacemos? No se puede cambiar a las personas. Hay personas muy especiales que son buenísimas para los idiomas, una capacidad. Tengo una alumna que se llama Samantha, es becada para la Universidad de San Francisco. La chica es de raza negra, es una negrita hermosa, jovencita, unos 18 años, 17 años. Ay, Dios mío, pero si ella no, yo le estoy diciendo las cosas y ella la está repitiendo a la perfección. Es increíble esa capacidad de memorización. Termino de decir la palabra, ella lo dice exactito. ¿Cómo me capta tan rápido? Entonces, ya, pues, ¿qué vamos a hacer? Hay personas especiales, gracias a Dios, hay de todo. Y hay personas como yo, que hemos tenido que aprender con los años y el sufrimiento, ¿ok? Y ustedes, y personas como ustedes que están en este curso, ¿no? Que yo deseo que vayamos aprendiendo todos juntos. All right. Entonces, dicho esto, that's all for tonight. See you tomorrow. Bye bye. Take care. Continuamos. Thank you, teacher. Bye, teacher. Thank you. Good night. Night. Take care. Yeah? Take care. Fundación Acción y Esperanza.